Hello everyone! Welcome back! In today's video, I'll be teaching you all some important Yiddish vocabulary. This topic is very important to us as human beings. Join me along as I teach you all how to express what you're feeling in Yiddish. Here we go! איך פיל, I feel, פֿריילעך, פֿריילעך, happy, טרויעריג, טרויעריג, sad, אויפֿגערעגט, אויפֿגערעגט, angry, פֿאַרעקלט, פֿאַרעקלט, disgusted, דערשראקן, דערשראקן, scared, איבערראשט, איבערראשט, surprised, פארליבט, פארליבט, in love, צומישט, צומישט, confused, פארשעמט, פארשעמט, embarrassed, צופרידן, צופרידן, content or satisfied, שולדיג, שולדיג, guilty, רואיג, רואיג. Calm. נייגעריג. נייגעריג. Curious. באבלוזן. באבלוזן. Grumpy. פויל. פויל. Lazy. פארזויערט. פארזויערט. Sour. לעבעדיג! לעבעדיג! Lively or energetic. Now let's look at emotions that have a different grammatical structure. איך האב מורא. איך האב מורא. I have fear or I am fearful. איך האב חרטה. איך האב חרטה. Literally translated, I have remorse or regret, or I am remorseful or regretful. איך בין מקנא. איך בין מקנא. I am jealous. מיר איז לאנגווייליג. מיר איז לאנגווייליג. To me is boring, literally translated, or I am bored. וויאזוי פילסטו היינט? How are you feeling today? Write it in the comments in your language. Tak für die Dag, להתראות, tschüss and auf Wiedersehen!